minuga siin Eesti U17 koondise peatreener Norbert Hurt. Saime Leeduga vigi kätte ja jäid selle mänguga rohkem rahule kui eelmise mänguga. Seda kindlasti, et me eile me vaatasime mängu üle ka, et eile mängisime väga individuaalselt. Puudus selline meeskondlik juhendamine, meeskondlik liikumine. Täna distsipliin oli paigas, mängisime meeskondlikult, aga täna ei kripeldama rohkem detailid, et päris rahule mänguga veel jääda ei saa. Mis detailid kripeldama lõpuks jäid siis? Võtame ongi, et me peame rohkem liikuma väljakul, nii kaitses kui rünnakul, et rohkem mängule järgi liikuma, rohkem ka palliga olles palli küsima, et ei see piisa ainult ühest kahest liikumist teinekord, et peame olema palju aktiivsemad. Tegid palju muudatusi selleks mänguks ka tegelikult koosseisu osas, et selle uute mängijate tegutsemisega rahule? Suures pildis küll, jah, sest ütleme ikka ongi, täna mängis meeskond meeskondlikumalt ja esim poolaegand olis ka tagakorras, et mis oli meil esmalt kõige tähtsam ja julgist ka palliga rohkem mängida kui eile, et see oli ka selline nõue, et me peame palliga mängima ja noh, ütleme sellisel turniiril me tahamegi näha kõiki mängijaid, et julgelt vahetame kahte koosseisu ja kuna kaks päeva järjest, siis me ei näinud ka mõtet nendega riskida. Okei, poolaed vist olid veits erinevad niimoodi. Esimene poolega oli natuke rohkem Leedu domineerimine, teine poolega saame ise võibolla mänguohjad rohkem kätte, et tegid poolaeal mingid muudatusi ise ka või lihtsalt julgustasid mängijad rohkem? No põhjaosa oligi see, et esimene poolega juba nägime, et okei, et see eelsest ehmatsus saime nagu üle, et suutsime mängi disiplineeritumalt, aga jäänud rahule selle just, et liinde liikumisega ja ei suutnud piisalt kompakseks mängu viia. No lõpuni me ei suutnud seda tegelikult nii teha, nagu me oleksime tahtnud teha, aga teine poolega sellega me saime vastasele lähemale. Okei, aitäh sulle.